Karbianglong Christian ang bong sitami pregjam domination do. Lasong bong United Pentecostal Church Northeast India ta isilo. Karbianglong bong kadukawe section kit homdo. Lasong bong pen Diphu section atum pen chipatir piponsi. United Pentecostal Church longnit lang parpana mundolialong ni thoma pharman conference paduponlo. Kidamtang Paikuni ni Pai Kre Popen Pangcheng Ponsi, Paikuni ni Pai Kre Troxy, Bomkuruani, Kijut Siarani, Paman Ponlo. Bangso conference ki padupon lage Diphu section ki parlo, Monduli ner capching room pet pensi, May paduponlo. Bible kang thira kitok, akamang ding pihini ang ding so, thong kebra ner kebelong kitok, nang litum abang putin ta methang apap hey, kidia kilong Japan ning chiroy hunon, pothe pian ponsi, Diphu section pastor John Polam the, lapen, Upper Habjan United Pentecostal Church Evangelist Sarsing Be Arnamalam Than Pajirmi Pong. Bangso conference ke padupo na long kadukawe bang paruhini sosiatum penche tongdunsi misen pen Arnamaphan kiruame pajutpon. Conference idupon lo lapen a local tin along stame ki un ana ratum sige banglo alang litum aphan ta churu parpik lo lapen lenang litum card news tum ladak litum conference ahut interview nang ki NP apota churu parpik lo Karbianglong United Peninsula of North India amhang ke theke 1947 aning campaign nilitum pangcheng pontanglo tapi ni tumada Karbianglong Howard nilitum mithang alama jutang pen Karbianglong conference pinitum pangcheng ponsi labangso thipik en pona thela hello akabang ding pi hiniang ding so thong kebra ner kep along en ponlo pitor kardong thir pindeng da phi alang lipulo nang tum ning chiruira Jesu Kristo amen pen baptison enot nang tuba pa hey ta dia longji la pen karjong kang thera boxes ta longji labang so lama thi en ponsi ni tu labang so conference along pen ni tu ka do ka ya tuma phan dilta ke mi alam ki jok alam than ponlo Diphu pen Govintiso Karbianglong live.